Әнші Кентал күз кезінде көпшілікке «Далида» атты әніне түсірілген бейне баянын жарыққа шығарған болатын. Бұл туындысын шығармас бұрын біздің арнаға берген сұхбатында алдағы уақытта жаңа дуэттер жазамын деген еді. Алайда әлі күнге жарыққа шығармады. Есесіне «Сағынамын» атты жаңа әнін ел назарына ұсынып отыр. Сағынамын сені жүрсен шалғай Талғат өзге әріптестері секілді әр мезгілдің соңында бейне баян түсіруді әдетке айналдырып, аталмыш әнге де бейне клип түсіріп қалуы мүмкін. Сондай-ақ алдағы уақытта көп күттірген дуэттерді де назарымызға ұсынар деп үміттенеміз. Ендеше күтеміз.